Mi nombre es Osbel Saúl Ramírez, soy liniero. Actualmente ocupo el puesto de operador especializado 5 en la subestación de Guatemala Sur, de San José Villanueva. En caso de una falla por lluvia, actualmente acá en la subestación Guatemala Sur siempre existe una cuadrilla de turno. Cuando pues nos toca estar de turno en el transcurso del mes, le informan al ingeniero a cargo de la sección si existe alguna falla, y el ingeniero pues avisa a la cuadrilla, en este caso de turno, para que podamos acudir a la emergencia. Nosotros le llamamos emergencia, en este caso alguna falla que podamos tener en las líneas. Normalmente en caso de invierno, como lo estamos viviendo ahorita actualmente, las fallas normalmente son por fallas atmosféricas. En este caso, las fallas atmosféricas normalmente siempre han sido rayos, descargas en las líneas. Hemos tenido en lo que es en las torres, en los postes, y a veces las fallas son tan grandes que se caen las líneas y tenemos que nosotros cubrir la emergencia pues lo más antes posible para poder restablecer el servicio. INDE, energía para todos.